Hello mga kabsat! Welcome sa video na ito. Sa mga gustong matuto dyan ng mga salitang Ilocano, para sa inyo itong video na ito. Okay. At ang ating pag-aaralan ay Tagalog, Ilocano with English words. So matututo na tayo mag-Ilocano and at the same time ay matututo rin tayong mag-English. Okay. Pero sa lesson na ito ay mga basic lang muna yung ating pag-aaralan. So, simulan na natin. Oo. Sa Ilocano, when. When. Kadalasan sa mga Ilocano ang pagbigkas nila dito ay when. So, medyo matigas. Ganun talaga ang mga pagbigkas ng mga ibang Ilocano. Okay. When. In English, yes. Next, hindi. Sa Ilocano, madi. Ma-di. Madi. In English, no or not. Mayroon or meron. Sa Ilocano, adda. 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 In English, have. Wala. Sa Ilocano, awan. A-wan. Awan. In English, none. Ako. Sa Ilocano, siyak. Si-yak. Siyak. In English, I. Ikaw. Sa Ilocano, sika. Si-ka. Sika. In English, you. Kayo. Sa Ilocano, da kayo. Da kayo. Da kayo. Or pwede ring si kayo. Si kayo. Si kayo. In English, you. Sila. Sa Ilocano, isuda. I-su-da. Isuda. In English, they. Siya. Sa Ilocano, isuna. I-su-na. Isuna. In English, he, pag lalaki, she naman pag babae. He, she. Okay. Ito. Sa Ilocano, atoy. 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 Or daytoy. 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 In English, this. Iyon. In Ilocano, aita. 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 Or dayta. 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 In English, that. Dito.
Sa Ilocano, ditoy. So, nadagdagan lang siya ng Y. Okay? Ditoy. Ditoy. In English, here. Doon. Sa Ilocano, dita. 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 Or dijay. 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 In English, there. Sino. Sa Ilocano, sinno. Sin-no. Sinno. In English, who. Next, ano. In Ilocano, anya. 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 In English, what. Saan. Sa Ilocano, adinno. A-din-no. Adinno. In English, where. Kailan. In Ilocano, kaano. Ka-a-no. Kaano. In English, when. Paano. In Ilocano, kasano. Ka-sa-no. Kasano. In English, how. Lahat. Sa Ilocano, amin. A-min. Amin. In English, all. Marami. In Ilocano, adu. A-du. Adu. In English, many or a lot. Ilan. In Ilocano, mano. Ma-no. Mano. In English, how many. Kakaunti or konti. In Ilocano, basit. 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 In English, few. Iba. In Ilocano, sabali. Sa-ba-li. Sabali. In English, other. Malaki. Sa Ilocano, dakkel. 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 In English, big. Mahaba. Sa Ilocano, atiddog. A-tid-dog. Atiddog. In English, long. Malawak. Sa Ilocano, nalawa. Na-la-wa. Nalawa. In English, wide.
makapal. In Ilocano, napuskol. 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 In English, thick. Mabigat. In Ilocano, nadagsen. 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 In English, heavy. Maliit. Sa Ilocano, batit. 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 In English, small. Maikli. In Ilocano, ababa. Ba. Ababa. In English, short. Makitid. Sa Ilocano, akikid. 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 In English, narrow. Manipis. In Ilocano, naingpis. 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 In English, thin. Payat. Sa Ilocano, nakuttong. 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 In English, thin. Bata. Sa Ilocano, ubing. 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 In English, child. Asawa. Sa ito, asawang babae. Sa Ilocano, bakit. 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 In English, wife. Ito naman, asawang lalaki. So sa Ilocano, ang asawang lalaki ay lakay. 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 In English, husband. Ina or nanay. In Ilocano, inang. Yung iba, tawag nila nanang. Pero karamihan ay inang. Okay. In English, mother. Ama or tatay. Sa Ilocano, tatang. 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 In English, father. Lola. Sa Ilocano, apong bakit. Apong bakit. Apong bakit. Sa English, grandmother. Lolo. Sa Ilocano, apong lakay. Apong lakay. Apong lakay. In English, grandfather. Isda. In Ilocano, lames. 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 In English, fish. Ahas. In Ilocano, uleg. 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 In English, snake. Bulate. Sa Ilocano, igges. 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 In English, worm. Kagubatan. Sa Ilocano, bakir. Bakir. Bakir.
In English, forest. Dahon. In Ilocano, bulong. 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 In English, leaf. Ugat. Sa Ilocano, ramot. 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 In English, root. Balat ng kahoy. Sa Ilocano, ukis ti kayo. Ukis ti kayo. Ukis ti kayo. In English, bark. Bulaklak. Sa Ilocano, sabong. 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 In English, flower. Damo. Sa Ilocano, ruot. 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 In English, grass. Lubid o tali. In Ilocano, galot. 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 In English, rope. Balat. Ito ay, ang pinag-uusapan dito ay yung balat ng tao or mga hayop kanyan. So, sa Ilocano yun ay kudil. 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 In English, skin. Ito naman, balat ng prutas. Sa Ilocano, ukis. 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 In English, fruit skin or peel. Dugo. Sa Ilocano, dara. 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 In English, blood. Buto. Sa Ilocano, tulang. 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 In English, bone. Ito naman, buto ng gulay o prutas. So, sa Ilocano, bukel. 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 In English, seed. Tinik ng isda. Sa Ilocano, siit. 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 In English, fishbone. Tinik ng bulaklak o kahoy. Sa Ilocano, siit pa rin yun. Okay. Siit. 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 In English, thorn. Sungay. Sa Ilocano, Sara. Sara. Hindi ito si Sara Geronimo, ah. Okay. So, sa Ilocano yung sungay is Sara. Sara. In English, horn. Balahibo. Sa Ilocano, dot. Minsan ito, ang pagbigkas nila ay nawawala yung T. Ganito siya. Dot. Dot ti manok. Balahibo ng manok. Okay? Dot. In English, feather. Buhok. Sa Ilocano, buok. Okay? Tinanggal lang yung H. Parang sa Kapampangan ba, yung bahay, nagiging baay. Nawawala yung H. Okay, so sa Ilocano yung buhok ay buok. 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 In English,
hair. Ayan. Ulo. So, ito same lang. Ulo din sa Ilocano yun. Okay. In English, head. Tenga. Sa Ilocano, lapayag. La-pa-yag. Lapayag. In English, ear. Mata. Ito same lang din siya. Mata. Okay? In English, eye. Ilong. Sa Ilocano, agong. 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 In English, nose. Bibig. In Ilocano, ngiwat. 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 In English, mouth. Ngipin. Sa Ilocano, parang same lang din, ang pagkakaiba lang ay yung spelling. Okay? Kasi pag binigkas yan, ngipon. Sa Ilocano medyo matigas. So, ngipon. In English, tooth. Ito naman, dila, same lang din siya. So, sa Ilocano, yung dila is dila din. In English, tongue. Kuko. Pareho lang din, kuko. So, sa English, fingernail. Paa. Sa Ilocano, saka. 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 In English, foot. Binti. Sa Ilocano, gurong. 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 In English, leg. Tuhod. In Ilocano, tumeng. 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 In English, knee. Kamay. Sa Ilocano, ima. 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 In English, hand. Daliri. Sa Ilocano, ramay. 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 In English, finger. Pakpak. Sa Ilocano, payak. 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 In English, wing. So, hanggang dito na lang muna, mga kabsat. Ito ay ang part 1 ng ating lesson, okay? So, meron pa itong part 2. So, maraming salamat sa mga nanood. At ipagpatuloy lang natin yung ating pag-aaral. Ulit-ulitin lang natin para matandaan natin yung mga words. Okay? So, hanggang dito muna sa ngayon. Maraming salamat ulit. See you again next time. Okay? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe. At saka pakiclick na rin yung bell button para updated kayo sa aking mga susunod pang mga i-upload na video. Mga lessons na video. Okay? Maraming salamat. Bye-bye.